E vabbè raga Ancora non si posso credere E' quello che appena è accaduto Cioè Oggi vi parlo Per la morte Di Diego Amando Maradona Per me Appena ho saputo questa notizia Mi ha scoppiato il cuore Mamma mia E quello Maradona era Tutto per Napoli Era il giocatore Più forte del calcio Oggi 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 Vi voglio dare il mio saluto A Diego Amando Maradona Che ho visto io Quando ero Bambino Di Diego Amando Maradona E rimarrà sempre Nei nostri cori Del pallone E' una razione dei nostri Napoletani Mamma mia Ragazzi Un like Più Un Oggi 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 P Limited Abbiamo Iscrivetevi al canale Un commento Dire a Dio il numero Dio del pallone bella ragazzi grazie mille Digo bella grazie